Espíritu Santo de Dios, envía tu gloria y majestad. Rosario para la misión de unidad y multiplicación en Maranatá. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Ven, Creador Espíritu, nuestras almas visita, y pues tú las creaste, llénalas de tus gracias. Tú eres el abogado, don de Dios, viva fuente, fuego y amor ardiente y espiritual unción. Fuente de 7 dones, mano de Dios abierta, del Padre rica oferta, hálito inspirador. Infúndenos tu lumbre y con tu viva llama el corazón inflama, dale fuerza y vigor. Aleja al enemigo, danos paz y victoria, guíanos a la gloria, divino defensor. Sepamos por ti del Padre y conozcamos al Hijo, y a ti, Espíritu de ambos, creamos en todo tiempo. Gloria a Dios Padre y al Hijo que resucitó de entre los muertos, y al Paráclito por los siglos de los siglos. Así sea. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, y creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos. Al tercer día resucitó entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el perdón de los pecados, en la resurrección de la carne y en la vida eterna. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será realmente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés,
y haz de nosotros mujeres y hombres orantes y misioneros que, entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia, del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros, que, entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia.
Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia, del cielo y del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres, orantes y misioneros, que entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor, para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús,
con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros, que entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor para la gloria de Dios y la salvación integral de los seres humanos. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros que, entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor, para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Dios te salve, Reina y Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve. A ti llamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clementísima, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Te pedimos, Padre Santo, en el nombre del Señor Jesús, que nos envíes a tu Santo Espíritu para transformarnos en la humanidad nueva, al servicio del amor divino, a ejemplo de nuestra Madre la Ternura. Ella nos enseña a meditar la palabra salvadora, dando respuestas contemplativa y comprometida al Dios de vida y a las necesidades de los hombres, celebrando y adorando la Eucaristía, fuente y culmen de la vida cristiana. Con María nos solidarizamos con la comunidad humana, creando una fraternidad universal que descubre el reino ya presente en nuestros corazones y en la historia, en virtud del Espíritu, por Jesucristo nuestro Señor. Amén.
Ven Señor Jesús, y haznos santos. Virgen de la ternura, ruega por nosotros. Santos y ángeles de Dios, rueguen por nosotros. Ven Espíritu Santo, y envía desde el cielo un rayo de tu luz. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Espíritu